Kakang Batara. Satu-satunya keyakinan kudu jadi satu, kepercayaan kudu jadi satu. Layang Jamus Sari Musada kudu Wikudarono yang megang. Aduh. Kudu diserahkan pada orang Kurawa. Bagaimana Bratasena? Saya mati bang anak buah kepala pimpinan. Kalau kakak setuju, ya saya ikut. Ya kadang ya sepi loh. Iya, saya setuju Kakang Batara Bratasena. Ngilu, ngilu setuju. Arjuna, saya juga setuju Kakang Batara. Ada buat apaan perang? Cocok, cocok. Cuman begini Anggel nih, ada yang kelupaan nih. Namanya penyerahan, jangan tiba pada ngomong aja. Kalau bisa mah penyerahan kudu ada buktinya. Maksud Wikudarona lah, pun banyak kalau lagi berangsak mah iya nyerahin. Ninggal di orang tua menyerahin, tak ninggal di anak. Iya. Kalau emang kira-kira gak ada buktinya, kalau nggak menggugat, coba kalau nggak gugat. Jadi maksud Rama Wikudarona ini mah kudu pada tanda tangan lah. Coba dah. Kalau kayak ini kantor sekretariat nggak pada tanda tangan juga mau ada yang ngegugat. Sebab emang milik umum emang. Milik rame-rame. Alhamdulillah udah 2 tahun nih diadakan acara kayak gini. Mudah-mudahan bukan tibang ketua panitia juga rombongan kita sekalian seluruh masyarakat Mustikasari juga ketemu sama berkah gampang milik rezeki masing-masing. Biar pada sehat. Sebab biar kita usahanya lancar ya, kalau kagak sehat mah buat apa? Punya mobil bagus ketika mundar mandir ke rumah sakit ya nggak ada artinya. Lagi kalau kena penyakit stroke mau jangan apa emang. Satu stroke mau berat, namanya stroke. Yang kedua kan kalau kena stroke mah nggak bisa ngapa-ngapain, tiba mata ada lara klinik ngomong nggak dantang. Kalau punya bini nggak cakep, coba kalau cakep. Tiba ngambek aja yang gede. Tiba motor rusak marah-marah. Marah. Enggak, motornya jelek. Lah motor jelek gimana nggak mau rusak? Oh, jadi kudu pada tanda tangan lah. Lah iya. Orang yang bagus dijual. Banyak lagi. Bagaimana? Ih, setuju kalau diadakan masing-masing tanda tangan? Tanda tangan siap. Bratasena. Jempol mulai jempol. Jempol nggak apa-apa sah. Arjuna siap Kakang Batara. Siapin kertasnya dulu. Siapin. Masing-masing mau tanda tangan berdia beres. Awas. Ini kertasnya, ini kelupen. Pulpen, pulpen. Pulpen, pulpen. Itu yang melengkung kelupen. Itu potlot, potlot. Ya bisa mau pada kehujanan, bagaimana nggak pada melengkung? Iya. Gila, tukang cebloknya tadi jatuh. Tiga mah sakit. Emang udah mulai banyak pikiran itu teman. Iya. Pikirannya mah kayak yang lain dari soalnya pengen punya ini, pengen punya itu. Dikit lagi. Motor, apa orang-orang mah nggak ada yang motor bensinnya rembes. Iya, aneh, rembes udah bertahun-tahun. Lalu dia kegoda sama si Mira. Iya udah, baik kita mulai tanda tangan ngan Kakang Batara Kresna dulu siap, Kakang bakal tanda tangan. Baca persoalan yang jelas. Udah Romawi, Ya. masing-masing udah tanda tangan, pegang nyatanya layang cabus kalimun sada dulu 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 dulu. Bukan bohongnya si Bopi. Orang tuanya pada tanda tangan, anaknya satu mah kudu ada yang tanda tangan. Sekaligus panglima ini teh di negara mata. Siapa yang kudu tanda tangan? Gatot Kaca anak Bratasena bukan apa-apa dia mah menggugat negara ada gampang. Penting banget ya. Ah menggugat yang ada mau. Tuh. Panggil Gatot Kaca suruh tanda tangan. Iya baiklah. Anak Gatot Kaca Satria Pringgandani coba segera datang ke istana negara Mata. Paman butuh keadaan diri sampean. Gatot Kaca dipanggil ke istana Indra Prasa langsung sampai sebab punya ajian sabda pangrungu. Sabda itu ucapan pangrungu pendengaran sampai Gatot Kaca di hadapan Prabu Darma Kusuma. Wah, wah, kaulah Gatot Kaca. mendadak seperti ini, Pak. Bang Jaipong. Enak juga, Boy. Jadi sebenarnya begini, Raden. Ay. Antara Pandawa dengan Kurawa teh jangan sampai terjadi perang Bratayuda mau disatuin. Maksud dua, pertama yang mau disatuin soal keyakinan. Sebagai tanda keyakinannya jadi satu, layang Jamus Kalingsada bakal diserahkan pada Wikudarona, perwakilan dari pemerintah negara Astinapura. Oh, jadi layang Jamus yang mau diserahkan, yaitulah ngan tandanya penyerahan Jamus layang Kalimusada masing-masing kudu tanda tangan. Wah, udah tanda tangan Dharma Kusuma, Batara Kresna juga udah tanda tangan, Rama sampean Bratasena juga udah tanda tangan, Arjuna juga udah tanda tangan. Jadi maksudnya sebagai perwakilan generasi muda penerus Pandawa 5, Gatot Kaca juga kudu tanda tangan. Maaf, Wak. Kalau soal tanda tangan anak, mah kecuali orang tua udah gak ada, kali kudu tanda tangan. Orang tua masih komplit, Gatot Kaca masih kudu tanda tangan. Lagi, kalau memang masing-masing Pandawa 5 yang punya ini layang Jamus sudah tanda tangan, buat apa Gatot Kaca kudu tanda tangan? Si Gatot Kaca orang keturunan kagak bener, keturunan kagak mulus, keturunan campuran. Orang mah nggak ada aja yang sama raja melawan. Mana raja ongkoh, mana bapaknya ongkoh, itu si Bratasena. Gatot Kaca mah makanya disebut keturunan kagak lurus, kagak benar juga karena emang campuran. Dari Bratasena atau keturunan dewa, dari mana yang juga, dari mana yang brengsek keturunan Buta Denawa yang rada medun, yang rada mubrul. Ah, Jawa, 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 Jawa. Gatot Kaca dihina di hadapan para Pandawa 5 langsung nyata Dewi Kundarona ditimpa pada saat Gatot Kaca. Aku ngomongin orang di depan muka. Ini lagi Gatot Kaca sama anak muda. Ah, Jawa, Jawa, Jawa. Mana si Atot? Si Aca. Sabar dulu Ramawi. Ya benar tadi kata Gatot Kaca, orang tuanya udah tanda tangan, anak mau buat apa? Nggak bisa. Nggak. Kadang-kadang orang tuanya mengunjukkan ini nih, jual tanah jalannya ini nih. Tahu-tahu nilai anak mau dipakai. Orang jalanannya kagak jelas. Jadi maksud Ramawiku kan mau pengen aja kali Gatot Kaca di sini mah nggak mau tanda tangan, di luar mah di mana? Anggel Arjuna, saya Ramawiku. Kita ikutin si Gatot Kaca nyok. Nyok. Ya mangga atur Ramawi kalau gitu tutup aja dulu nih rapat. Permisi Ramawi ku bakal. Apa yang si Gatot Kaca dulu harus Sebenarnya yang paling berhak layang jamu sekaligus ada mengan wasmat. Man, aku bakal ke Tegal Karangtumaritis, bakal nemuin Wasmarwa. Mana si Gatot Kaca deh? Ya tadi ngomongnya mau ke Tegal Karangtumaritis aja. Licin-licin begini lagi mau ke Tegal. Ya udah kalau gitu Ramawiku jangan diikuti, nggak bisa. Kudu diikuti. Jadi kita mesti ke Tegal Karangtumaritis. Lah masa usaha separuh-separuh. Belum hasil mah. Iya baiklah. Mari kalau gitu kita ke Tegal Karangtumaritis Ramawiku. Mudah-mudahan Semar mengerti. Gatot Kaca kasih pengaruh pada Semar pada tangan. Mudah-mudahan Ramawiku. Tunda negara Marta. Kita ceritakan di Tegal Karangtumaritis. Ae mana anak buah cepot tawaran nalagaringnya. Kumpul dulu, kumpul, kumpul, kumpul. Kemudian kita disuruh kumpul, jangan-jangan bapak mau bagi-bagi warisan. Warisan dari mana? Oh, dipanggil bapak, Pak. Mobil ada curutnya. Saya karek duduk dulu. Aya naon, Pak? Duduk dulu, Pak, duduk. Macam apa? Cepat. Pak, ada apa, Pak? Duduk dulu, saya duduk. Hayang.